Паян Шубашкарды Юнир училищенде де пели гунячбе премеш курза времягене студентсене ошын заламларыч. Качызнебе херзем первоги документа студент билетзене алла ильчич. Савынышлы уял пышланынчен Шубашкарды Юнир училищенде Россия Федерации да Чуваш Республикин патшалых гимне янырарем. Унгышын савынышлылару дурыра училище директоры Владимир Ануфриев студентсене ошын заламлаза студент билетзене барзачисларе. Пурнышын анлы жүлежіне тұны ерсенбекерзіне оны жүзінші. Әмітлі жиншын атлы деші қалықра. Приземав дизайнер бұлашын. Хитреке бейімшілеме верензе моды тінжіне барындарашын. Те приземвара училищі ғышын аслы бүлілме ұрық шержыва тұқса ғаяшын. Үнер тінжібе интереслінегензем ғушынче Павлы художник бұласқы мұлызем де жылай. Бізден картинезем вара тінже жайынжи куравзенже балыраса верендегензем чундан жанашы.